Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añár adoror bái boinain, onora bála asó né? Hás gorí onora e video gán important, share gorón nan zoruri suafor niyote. Kiyólla hoilé aziya onor uggwá share or duara e talibe elóm ókkole elóm hásil gorí faribó. Onorállai sódka zariya hísabe suab foóñsat tákibo. E hotállai zará modot gorí no faró, tará video wa suafor niyote share goró dabake. Aiyó tóile añára fúni sai ki hoódde yián. Ar eçé zibá niki contact number asé, iín óilde Bangladesh Kutufalong Háfez sáfor nombor, íbar mazé rabta goríyore onora ze zettóran faró, ettóran talibe elóm ókkolore musaada goríballai onoráre e video gán onorár hañsé foóñsa zar, onorá yó meherbani gorí areggwá báiyaindóre saibállai, daháibállai mouka gorí diba, share gorí diba. Acá gorí añár báiyain, boinain onorá buzí faijjó, onorá añára bekkúne e video gánot ki hoódde fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óilde añárar hefzahana ziya. Toi alhamdulillah, onorár duar borkote e hefzahanar maze gura gura etim ókkol, masum ókkol, 50 zon foijjonto fuain asé, zala dile añára duizon, duwa háfez sáb así. Toi onorár duar borkote añárar Kurani hédmot gorír. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formaiye, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Janabe Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam formaiye, ókkolottu bare bála manúic uiba, zibá Kuranore nize cíki ar báiyore cíka. Zibá cíke íba yó bála manúic, zibá cíkar íba yó bála manúic, en hoiyé de poigambore. Ei hísafe e gura gura etim ókkol, e andáror maze, e aziya laitor fon no fai, e andáror maze hoilla hosto gorí Kuranore hefzo gorér, raite dine Kuran forar maze asé. Toi hás gorí onorár hañsé ekkán BDB foóñsai di, e añárar ikká sai, Allar ikká sai, e Kuranor ikká sai óre, gura gura etim ókkolor ikká sai óre, onorá ekka e báfa sinta goríba bóli acá gorír. Hás gorí añáráttu bicí uggwá betharir zorurot ar sularor zorurot. Biddut kódiri ziya, biddutor zorurot óiye. Toi biddut asé de ine kabar no gorér, bethari yó nosto ói giyói fán lager, toi kúb hosto fair. Te etolla onorár hañsé ekkán BDB foóñsai di, zeddúr fare eddúr ekka Kuranor sóhojogita goríba bóli. E Kuranore zodi muúntu dedde óile Allaye onorár amodonir maze borkot nosib goríbo, fuain sáindor maze Allaye e torki nosib goríbo. Toi hás gorí Kuranor ikká sai, e gura gura etim ókkolor ikká sai, ore Allar ikká sai, e añárar hefzahanar maze zeddúr fare eddúr mani onorá sahaijjo modot goríba bóli acá ummid gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.